Мон, Вероника, вау! Лена, кашкады, просто вау, мон шуды. Мон шудо адями, мон шудӥсько тӥледын, тӥ монэ шудӥды ке, тӥ но луоды шудо. Кытын но татын пияш, кудӥз туж мусо вал, тӥни со, тӥни, тӥни, тӥни. Чаль, татчы чаль. Мон тонэ тодматскеме потэ. Ваня, тон яратӥськод-а чупаськыны? Зол, туж зол. Туж зол. Ну, вань, тодӥсько, кыӵе всеобщий известный французский поцелуй. О, французский. Нош кызьы соин чупаськоно французский поцелуй? Тодӥськод-а? Раз, раз, два, три. Иван Белослудцев но ньыль чебер эшъёс. Вераськом сое. Эшъёс. Нош али. Одӥг, кык, куинь. Кошким, эшъёс, чабиськом, чабиськом, чабиськом. Кидэс, кидэс берлань, кидэс берлань, кидэс берлань, кидэс берлань. Ӵаляк, ӵаляк, кидэс берлань кариськом. Ну, давайте, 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 ӵалякгес, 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 ӵалякгес. Таос. Весь пыськисько, пыськисько маке. Таос профессионалъёс ини, о. Мар, ну, тэ ӝутӥськод, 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 ӝутӥськод. Кельшиз-а? Ну, чуть-чуть. Ойдолэ тодматском. Кызьы нимыд? Андрей. Андрей, тон кытысь? Ижкарысь. Ижкарысь, нош тынад нимыд кызьы? Аня. Аня но Андрей, тон кытысь? Бадӟым Виняысь. Бадӟым Виняысь, чабиськом таизлы. Тӥляд кызьы нимды? Юрик. Юрик. Юрик? А, тон кытысь, Юрик? Лобья Учалаысь. Лобья Учалаысь, Юриклы чабом. Олли мон. Огшоры Олли. Мар, тодмады эштэ. Тани милям нырысетӥ команда вормиз, соослы кузьым сётоно. Кузьмалэ. Вуыны быгатоды кафеямы, ми тӥледлы дасялом одӥг чай но кык перепеч. А тӥни туж тау подстава понна.